30,000 rang malak le kom ya. Kom ya. 30,000, aji nai 30,000. Aji nai 30,000. Kaisa nung to kaisa kok sanai le. Hingkai Bangladesh rokni phaikha kai Assam rok. Ano hambai yapharo chini media no. Hingke ang sama hingke hai se chwng joto chini parani je bwrwi rok chwng jotono o tring bisingo twiwi tongthok laijak bisi brum brum no. Hai phano taklai khe chini tongthokma tei kisa bara wngnai, tamni hwnwi ba chwng taklai oro 25 bosor je chini tring palaimani purno wngwi tongo, tei chwng o silver jubilee khailaina bagwi jotono khatong khajang laijak. Hingke chwng chini bwrwini torof twi bo chwng je mansak chwng chubachu rwlainai chini o tring ni mela o, hingkha khe chwng tei sana muchungnai chini o tring o chini North Moinama je Krishna Kanto school o je Krishna Debbarma para o je chini tring mela choli tongmani oro je o ha, chini all Tripura ni je bwrwi sikli naithok naithok je tongnai bo rignai fashion jodi no rwna muchung tongkhai oro phaiwi bo rwi mano. Online tei form fill up khai mano tei bongni bagwi onek no, tamo hwnai prize rok bo tongnai. Je first runner wngnai bini bagwi 30,000 tei second runner ni bagwi tongo 20,000 tei third runner ni bagwi tongo 10,000. Chwng o sep rokno jate semplaiya twi chini bwrwi rok jotono phaiwi manjak phaithung hwnwi ang chini bwrwi bodolno hoite koio. Tei kaisa kok hwnkhe chwng je tongnai kamini je bwrwi rok, je tongnai rok chwng jotono pal khaiwi tongthogwi jate chwng kisaswk chubachu chini para no khai mana tei, tei chwng dogan pat rok bai kisa misa khlai lainai, chini income rok bo kisa khlaina rok hinwi chwng jotono uansuk lai tongo. Hingke tei jotono no koinai twma wansa Tripura je tongnai all Tripura ni no chini o tring o phai manjaknani bagwi ang koio, hambai. Tei kaisa swngmung, norok seman rogo, o to norok bo to phalai kana, chamung nwngmung chini agini cultural hai khe chini Tiprasa rokni. Taklai bo de norok o tei hai phalnok rok khuloknai rok hinwi uansuk laijak? Semano bo ang nijino emne khe to rwjak dogan rok. Chwng committee hoite no stall rok bo naharjak. Hingke khe taklai bo committee hoite no stall rok bo rwi tongo. Oboni bara no tei jar jar bektigoto bo dogan rok khai tongo. Hingke chwng oro chini je chamung chini Tiprasa ni chamung awan bangwi manai, wahan mosteng manai, tei awang bati rok tongnai, swtwi guduk rok, hingke mosideng, tohan mosideng, wasungni awan, a hangjak, tohan hangjak, wahan hangjak, oborok bai chini o tring o manthoknai. Puilano phai manjak phainai media no hambai ma rio. Tei hambai rinai aboni bising bising chini bukhuk song, chini takhuk song, chini o tring committee o phai manjak phainai takhuk song belai kheno bongno bo hambai ma rio. Tamni hwnkhe chwng bisi brum brum oro tring bisi kwtal palai lai tongo. Chwng taklai bai 25 bosor eba tamni 25 bisi chwng tring palai lai tongo. Taklai chwng kotor khe palainai tamni hwnkhe chwng oro silver jubilee. Ekta kotorma khai chwng palainai. Chini abo 25 bosor jotono saimano chwng, state level ni sephano chini abo okra. Chwng 99 ni siming chini abo chwng chengwi tongo. Tabuk jora chwng continue khaino tongkho. Hingke chwng taklai uansuk laikha tamni hingke chwng 25 bosor jehetu chwng kakha, chwng silver jubilee khlainai, kotorma khai khailainai. Chwng phatar hasteni rokno bo chwng ringkha, mane chwng jogajog khai tongo, tamni hingke chwng bongno bo ringwi Bangladesh ni Assam, obo hai khe chwng aroni bo artist mane rwchapnai kwrwng ba rokno chwng kobogwi tongo, jogajog khailai tongo, borok bo phai manjak phainai, abo hai ta. Nwng oro jaga o sep sap rok haya khe ba nwng ayang o jaga o tamo tamo twi dulmung rok tong, je mwsamung cultural o hino hoite norok bai jodi kwrwngna muchung khe bahai khe kwrwngnai obtwi rok kisa sai khna. Chini ro to program to chwng hopung hor ayasak salwi khai tongo, 21 tarik bai 22 tarik December chwng bisi brum brum khai tongo. Hingke chini oro mwsanani bagwi ba rwchapnani bagwi chwng contact khai tongo, aboni bisingo bo teibo phainai rwchapnai ba mwsaknai muchung khai chwng bai kwrwngwi mano, chini oro president secretary tongo. Aboni bagwi barja rijak bo tongo je tamni cultural program ni bagwi borok bai jogajog ma khainai. Ang nijeno abono twiwi samung khai tongo. Acha, chwng to proti bosor no nukha je nwng o jaga Miss Rignai ni belai khe naithotok proti bosor no nugwi tongo. Taklai rok khe bwtwi hai o Miss Rignai no twi kisa sai khna rwkhe. Taklai bo kotorma khani wngnai, Miss Rignai to chwng, Miss Rignai Fashion chini abo Tripura. Tripura Miss Rignai Fashion chwng abo kotorma khaini khai tongo. Taklai bo haino hai taklai teisa kotor khainai. Tamni hwnkhe Silver Jubilee kotor program ba chwng bongno bo teisa bo hai khe teisa winner rokno chwng bwswk bongno sokat rwi man, abono chwng chaitoklai tongo ta. Tei kisa soton lainai ka, seman rogo norok Miss Rignai khaina thang khe norok bai chwng to onekta jagani norok bai kwrwngwi phaimani nugo. Taklai khe bwswk jora tei nwng o jaga o kwrwng hoka eba bwtwi khe kwrwng honai borok? Abo hwnkhe chwng online system, semano bo chwng online system no khaio, online form fill up khai rio. Hwnkhe chwng a online, borok online form fill up khainai, bongni qualification aro jotono tongnai, bongni photo rok jotono upload khai borok fill up khaikhe chwng ulo abono nainai, sabo sabo bwswk jon phaikha, abono twi no chwng participate khai rinai ta. Seman rogo biyang rokni rok? Chini all Tripura motamuti joto jagani phaio, nini south ni, west ni, motamuti o je atta district joto jagani phai sok phaio chini. Acha, norok nwng o jaga o je rwchap kwrwng eba mwsa kwrwng rok bai norok kwrwngwi tongmani, bwswk jora tei norok bai kwrwng kha eba bwswk jora tei norok biyang side ni no ringhorkha? Chwng to iko rwchapnai kwrwng to chwngni Tripura ni top je bisi kwrwng aborok bai jogajog wnglai tongo, tamni khe chwng Manik song bai bo kok salaijak, Bipasha song bai kok salaijak, abono karwi bo chwng yang contact laijak Surobi song rok bai, naikhe na ta chwng bukhuk song rok bwswk borok jora rwi man, tamni hwnkhe taklai kotor ba chwngno kisa swk phano jora rithung, obo hai khe chwng bongno request khai tongo ta. Acha, tao last kok hwnkhe norok o Dhalai district hai khe Longtrai Valley eba hasteni, Tripura hasteni lukurokno nwng je tini mo bosoro je kotor khe khaijakna nai tongmani no twiwi tamo sanai kobokmung? Ang koboknai obono, tamni hwnkhe chwng Silver Jubilee jehetu palai tongo, chini sudu chini o Longtrai Valley Dhalai siming ya, ang Tripura hasteo joto tongnai takhuk tei bukhuk chwngno koboknai chini o pando phainai phainai chini obo hwnkhe location saimano jotono, Moinama, Monu Moinama, Longtrai Valley, chwng obo jaga place hwnkhe obo Krishna Debbarma Para SB School, chwng o ground o je daily khai tongo. Hwnkhe ang koboknai all Tripura ni joto takhuk tei bukhuk chwngno jotono no a dino 21 ebong 22, 21 22 o chini December o phai chwngni o panda o chwngsacha naithothok khainani bagwi chwng bai baksa pal khai.